Herkese merhabalar. Eser'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir tarif hazırladım. Öksürük ve boğaz ağrıları şikayetiniz varsa çok iyi gelen bir çay tarifi hazırladım. Yakın zamanda boğaz ağrısı ve faranjitle alakalı bir sıkıntı yaşadım. O yüzden bu çay anında hem ağrıları hem de faranjitimi kesti. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kesinlikle öksürük, faranjit ve boğaz ağrısı gibi şikayetleriniz varsa denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Fincanımın içerisine öncelikle 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Elma sirkesi kullanmayın. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı limon suyu. Ve 1 yemek kaşığı olacak şekilde bal ilave ediyorum. Bala metal kaşık değdirmezseniz daha iyi olur. Porselen veya tahta kaşık kullanarak ilave edebilirsiniz. Daha sonra içerisine yarım çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Ve öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum. Bu çay 3 yaşından büyük çocuklar için kullanılabilir. Eğer içerisindeki herhangi bir maddeye alerjileri yoksa çocuklarınızın da boğaz ağrısı şikayetlerinde içirebilirsiniz. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Suyla birlikte tüm malzemeleri de karıştırdıktan sonra artık çayımız hazır. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede hazırladık. İçerisinde kullandığımız sirke ve limon suyu ile boğazımızdaki bütün iltihaplar, enfeksiyonlar anında etkisiz hale geliyor. İçtikten yarım saat sonra hem boğaz ağrınız gitmiş oluyor hem de öksürüğünüz hafiflemiş oluyor. Tarçını herhangi bir süzdürme işleminden geçirmiyoruz. Gördüğünüz gibi kenarlara yapıştığı için suyumuz berrak hale geliyor. Direkt bu şekilde çayımızı içebilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden şifa olsun. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.